duluan? Gue pakai semua nih. Ngomong-ngomong soal tanah. Ini netizen boleh jawab ya. Tanah apa yang isinya anak kecil? Tanah Tahu nggak? Tahu nggak? Tanah, Tahu nggak lu? Tanah apaan? Tanah kanak-kanak. Wah, netizen! Si Eha, temennya si Nana. Cakep! Kenalin nih kita pengusaha tanah. Diem dong, diem dong. Kenapa Jangan emang? ganggu konsen saya dong. Emang ngapain? Saya lagi ngejahit nih. Keterusan! Lu sebagai partner tuh ngingetin. Ini gue mau ngingetin lu nih, bulan ini kita belum jualan tanah nih. Pak, kemarin Pak ada yang beli tanah, saya tolak. Kenapa ditolak? Lah, dia mau beli tanah pakai pot. Ya ilah. Kagak paham. Ini tanah bukan buat tanaman, kasih tahu dong. Ih. Bahkan ada yang mau jual tanah tuh. Terus? Murah banget, saya tolak. Ah, kenapa ditolak? Dalam banget tanahnya. Tanah apaan? Tanah jurang. Ngapain dijual itu Dek, mah? gimana nih pokoknya nih? Lu sebenarnya paham gak sih tentang tanah itu apa? Kecil. Apaan sih lu? Nih ada kotor. Lu tahu apa tentang tanah gue tanya? Ih, tebak-tebakan. Eh, boleh. Boleh, Bapak duluan? Gue pakai semua nih. Ngomong-ngomong soal tanah. Ini netizen boleh jawab ya. Tanah apa yang isinya anak kecil? Tanah Tahu nggak? Tahu nggak? Tanah, Tahu nggak lu? Tanah apaan? Tanah kanak-kanak. Hah? Di mana-mana taman bukan tanah. Oh, tuh kan dia aja tahu tuh tanah kanak-kanak kata itu. Iya taman. Gue. Lu ada? Gue ada. Tanah apa yang serem? Apa tuh? Merah. Salah. Tanah apa? Tanah serem. Ih. Nih tanah apa lu bilang? Tanah kuburan. Biasa. Rumah lu disebutin. Tahu, nggak ada tahu. Eh apaan? Tanah yang serem adalah Apa? Sutana bangkit dalam kubur. Susana, lu benerin kalau gue. Ya ini gue baru paham. Tadi gue dari tanah ke taman gue benerin. Itu Susana, Umi. Susana ya. Udah nih, tanah apa yang bisa nyanyi? Tanah apa? Tanah yang bisa nyanyi adalah Hah? tanah, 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 Panas, panas. Ini gimana nih? Gua udah. Itu emang isinya tuh plastik apa? Duit. Emang lo nggak tahu ini apaan? Nih, Ini bukan plastik duit. Ngapain ke sono? Di sini. kita mau dikerjain. Kan kita mau ngerjain dia. Iya. Tanah, Tanah. Mau beli dong. Nih, plastik duit nih. Bukan. Apaan? Bekas muntah. Bukan dong, beli tanah dong. Mau beli tanah nih, udah bawa duit. Tunggu. Ini dua-duanya bawa duit. Bawa duit. Saya bisa tahu nih mana yang orang kaya layak beli tanah siapa Gimana coba. tuh, Coba. Ah, nggak layak. Hah, nih dong. Nah, Nih layak beli tanah. Bau tanah. Yaudah, sambil dia milih-milih tanah, kita nonton aja deh nih. Enak, enak. Lapor aja. Keluarga yang sakit semakin banyak. Dan kondisinya semakin memprihatinkan. Tabib istana sudah tidak sanggup lagi. Bagaimana Kanda? Apakah Kanda punya solusinya? Asistenku, cepat kamu cari tabib terbaik di pelosok negeri yang bisa mengobati rakyatku. Kalau perlu kamu adakan sayembara. Siapa yang bisa menyembuhkan rakyatku, akan kuberi hadiah yang sangat besar. Baik, Raja. Putri, kita nggak mau mengaku aja nih sama Raja. Lebih baik kita cari tuh rumah kakek di mana. Masalahnya Ahi juga kagak tahu di mana tempat tinggal tuh kakek. Coba aja hari itu aku nurut sama Inang. Pasti nggak bakalan kayak gini jadinya. Ah, kagak. Kalau dibilang bersalah mah, Inang juga bersalah. Coba aja waktu itu Inang kagak ngajak Putri ke sungai itu. Kalau tahu tuh sungai ada batu bertuah yang punya kutukan. Ogah kita ke situ. Semoga aja dapet ya solusinya. Amin. Dayang Umi, Putri Arum, ngapain kalian di situ? Enggak kok ya, tadi kita habis nyari kucing ya? Nyari kucing tadi ngambil itu, sendal. Enak nih senam lagi aja yuk. Yuk. Aduh, ini pasar sepi banget kayak anak sekolah lagi ujian UN. Nah, tanya kali sama dia. Bang, tahu nggak tempat tabib yang bisa nyembuhin penyakit? Waduh bang, saya aja masih sakit. Kalau saya tahu, saya sudah sembuh dari kemarin. Oh, gitu. Ya udah, makasih ya. Ah, ini dia nih. Tong. Sini, Tong. Upin Ipin. Sini. Paman mau tanya. Kalian tahu gak tempat tabib yang bisa nyembuhin penyakit? Tabib atau Habib? Kalau Habib mah yang jadi ulama. Ini Ta'ata Biibib. Habib. Tabib. Oh, tabib. Iya. Tahu gak kalian di mana tempatnya? Oh, tabib. Ayo tahu, tapi agak jauh dari sini. Tenang aja, ntar paman beliin jajan, es cendol, es lilin. Mau gak sama cilok? Oh, nggak usah. Saya nganternya ikhlas. Nggak mau minta imbalan. Aduh, bener-bener lu anak soleh. Kamu anak pesantren ya? Iya, tahu aja. Ya tau lah, kan situ anak soleh. Terus di mana tempatnya? Situ. Di sana lebih dekat. Di sana lebih jago tabibnya. Kalau dari sini di sana lebih dekat. Tabibnya lebih jago. Udah deh. Biar pamannya yang ngasih tahu nih jalannya. Kan pamannya nanya. Waduh, sorry. Ya udah deh. Terus yang mana nih? Yang benar? Aja. Hah? Udah deh. Di sana aja? Ya, bener nih? ya udah deh. Ya udah yuk. Nih, nih pil. Nih lu minum 3 kali sehari. 3 sendok makan apa 3 sendok teh? 3 sendok semen, biar cepet sembuh lo. Makasih ya, Bib. Ntar bayarannya kita transfer. Di Bang Miun ya. Bang Miun. Iya, abang-abang yang jualan bakso di pojok sono itu tuh, di pojok gong sono tuh. Oh iya, oke. Ada-ada aja tuh orang. Orang gua kagak ngerti dengan gitu-gituan. Orang gue tabib mesin gini. Warga. Tabib, Bib. Ada orang kerajaan mau ketemu. Ada apa ya? Iya, rakyat di kerajaan pada sakit semua. Tapi bisa kan nyembuhinnya? Tapi saya... Ah, banyak tapi-tapian. Putri, bagaimana situasi dan kondisi rakyat kerajaan? Kondisinya masih mengkhawatirkan, Ayahanda. Pan ayah tiap bangun tidur selalu ke bangsal. Ada aja pasien yang bertambah. Iya, Baginda Raja. Penyakitnya udah pada parah-parah. Ada yang batuk-batuk sambil berdarah. Ada yang berdarah sampai batuk-batuk. Ada yang perutnya pusing, kepalanya mules. Kebalik dong, yang ada kepala pusing, perutnya mules. Iya, itu maksud ayah. Banyak juga ya penyakitnya. Kalau begini terus, kapan agensi penonton ayah bisa tercapai? Kagak ada usaha lain gitu selain agensi penonton? Usaha apaan? Misalnya agensi minyak tanah. Itu agen minyak tanah. Ah, iya. Permisi, Baginda Raja. Para tabib ingin bertemu dengan Baginda Raja. Persilakan mereka masuk. Para tabib dipersilakan masuk. Baginda, saya mewakili organisasi tabib se-Cilangkap. Disingkat Oper Tangkap. Ingin menyampaikan bahwa kami semua tidak sanggup, Raja, mengobati para rakyat yang sakit. Jadi kami semua ingin mengundurkan diri, Raja. Mundurin diri. Tolonglah, Bib. Bantu sebisanya. Semua obat sudah kami kasih, Raja. Kita juga sudah bacakan, mulai dari baca doa sampai baca komik. Tapi tetap juga nggak bisa. Semua ilmu sudah kami lakukan. Dari ilmu hitam, putih, kuning, hijau, merah, di langit yang biru. Semuanya tetap aja tidak berhasil, Raja. Maaf ya, para tabib yang imut dan cihuy. Please lah, tolong obatin para rakyat. Paling nggak kehadiran kalian itu menjadi harapan bagi rakyat yang putus harapan. Tolongnya dibantu ya. Sekarang para tabib balik ke tempat pengobatan ya. Siap, Raja. Dayang, cepat panggilin Inang, Umi, sama Putri Arum. Baik, Baginda Raja.